et lolli juttu ei tahaks ajada ja midagi tarka pole ka öelda, et ma arvan, et see oleks hea juhtnöör vahepeal Karisele ka. Et me olemegi Eesti riigis täna nagu paraku olukorras, kus vaata sa, mis valdkonda sa vaatad, energeetika, majandus, rahandus, haridus, see nimekiri on väga pikk. Tänasel valitsusel puudub mis iganes autoriteet põhjalike otsuste ja ka ühiskonna suuna kätte näitamiseks. Kedagi teist sellist Eesti kodaniku hulgas ei ole, kes oleks ennast niimoodi üles ehitanud ja nii tugevalt seal Euroopa Liidu selles masinavärgis sees on nii mõjukas inimene, kedagi teist meil ei ole. Tere, head sõbrad ja rõõmsat külma talve meile kõigile. No ilmselt jaanuari elektriarved tulevad paljudel inimestel kordades suuremad, kui nad planeerinud oleks ja kuulen siin utoopilisi sõnumeid sellest, kus nad ületavad seal 1000 euro piiri. Elektriarve on kindlasti see, mis meid kõiki puudutab ja just praegusel ilusal külmal talvel, aga mis puudutab poliitikamaastikul, kindlasti üks teema on see, et presidendid on nii endised kui ka praegune president on ikkagi väga aktiivseks muutunud. Ja kas siin saame selgust stuudioekspertide abiga, seda kindlasti näitab juba järgnev tund, sest et Siim ja Tõnis on endiselt ka kenasti kohal. Olenemata sellest, et elektriarved on tõusnud. Me oleme olemas. Aga räägime loomulikult veel Tallinna... Kuudas on elektri alles, näed. No, praegu põleb, jah, kõik on ilusti. Aga räägime veel Tallinna linna eelarvest, räägime sellest kindlasti, mis toimub Reformierakonnas. Räägime ka sellest, milliseks muutub Eesti inimeste elu lihtsalt tavalist postiteenust kasutades. Ja kindlasti räägime sellest, mida on siis ette võtnud peaminister selleks, et parandada meie IT-teadlikkust või siis AI-teadlikkust. Nii et teemasid kindlasti on, aga alustame võib-olla kõige põletavamast, et just on tegelikult meie kogu meediaruumi haaranud president Alar Karis väljaütlemine selle kohta, et muuseas tegi ta seda koos Läti peaministriga, et me võiksime ikkagi rohkem tähelepanu pöörata otsesuhtlusele Venemaaga, et võiksime Euroopa Liidu komisjoni poolt saata kas või oma inimese sinna läbirääkimiste laua taha ja teine pool, mis kohe ka järele tuleb, on see, et Ukraina peab kindlasti, need on esitatud erinevatele meediaväljaannetele need seisukohad, et Ukraina peaks kindlasti mõtlema selle peale, et ta peab teatud territooriumist loobuma. Resonants on olnud Eestis juba päris valus. Välisminister kindlasti ei ole nende väidetega nõus, juba erinevad poliitilised jõud on siinkohal sõna võtnud. Kas on see, et lõhe siis presidendi ja valitsuse vahel või ütleme kogu selle poliitilise elu kujundamise vahel on hakanud ikkagi väga palju lõhenema, suurenema, seda me nägime tegelikult selle sama Kasahstani fenomeni väitel ka. Tõnis. Kõigepealt kui alustada Alar Karise välja öeldu sisu poole pealt, siis ma arvan, et Alar Karis ei valinud õiget auditooriumit teatud asjade väljaütlemiseks. Kui me räägime Ukraina valikutest ja sellest, kas Ukraina peab millestki loobuma või mitte, siis on ainult üks riik, kellel on moraalne õigus sellel teemal soovitusi jagada ja see on Ukraina ise. Et ukrainlased surevad iga päev rindel, ukrainlased surevad iga päev Putini raketirünnakute all ja kui keegi saab arutleda selle üle, et kas ta on valmis mingitest territooriumitest ajutiselt loobuma või midagi muud tegema, siis on need ainsana nagu ukrainlased. Et see ei ole Alar Karise ega ühegi teise riigijuhi asi seda ukrainlastele kindlasti mitte avalikult soovitada. Seda nagu esiteks. Nüüd, kui tulla võib-olla sellise laiemalt, ma tahaks rääkida natuke laiemalt olukorrast Eesti välispoliitika kujundamisel, presidendi väljaütlemistele
järgnes jah, väga kiire torm, kus nagu sa mainisid, alates välisministrist kuni enamuse nii koalitsiooni kui opositsioonierakondade juhtideni tauniti seda, et meil on segadus välispoliitiliste sõnumite esitamisel ja ei suuda valitsus ja presidendi kantselei siis omavahel piisavat koordinatsiooni teha, et hoida ühtset joont. Eks see on mõnes mõttes jah tagajärg, et ma näen siin nagu kahte tendentsi. Esiteks üldist Eesti välispoliitilise sõna autoriteedi langust. Et kui me hakkame vaatama, siis küsime küsimuse, et eriti veel välispoliitika on kindlasti asi, kus sõna peab maksma nii väljapoole kui ka siseriiklikult. Ka Eesti enda inimestele peab olema selge, millist välispoliitilist joont me ajame. Ja küsime siis nagu küsimus, et kes on täna Eestis välispoliitiliste sõnumite edastamisel vaieldamatu autoriteet. Vaatame valitsuse poole pealt. Peaminister Kristen Michal minu meelest ei ole ametisse astumise ajast alates näidanud üles erilist huvi välispoliitika ja välissuhetega tegelemise vastu. Jah, oma sellise ametihügieeni teatud kohtumistel osalemise näol täidab ta ära, aga on selgelt näha, et Kristeni põhiline huvi on seotud Reformierakonna saatusega, Reformierakonna siseprobleemidega tegelemisega ja välispoliitika on prioriteetide nimekirjas üsna tagapool. Välisminister Margus Tsahkna. Tsahkna isegi võib-olla kiituseks võin nagu öelda seda, et nii palju kui ma olen välismeediat vaadanud, siis ta jah, aeg-ajalt on päris aktiivselt pildis ja kui intervjuusid andmas. Samal ajal tema rabedus ja igasuguse autoriteedi puudumine Eestis siseriiklikult seab tema autoriteedi kahtluse alla, et tõenäoliselt Margus Tsahkna ei ole täna see inimene, kes suudaks Eesti erinevate institutsioonide ja välispoliitika eeskõnelejate vahelist koordinatsiooni vedada. Ta ei ole Eesti inimeste seas autoriteet. Ja ta ei ole ka Eesti otsustajate seas autoriteet. Et see kõik lõikab talle näppu. Kaitseminister Hanno Pevkur, kunagine Reformierakonna kaitse- ja julgeolekupoliitika imelaps. Täna ta seda enam ei ole. Ja ma arvan, et õigustatult, kuna me oleme ka siin saates rääkinud väga palju puudujääkidest. Me oleme 4. aastat sõjas, meil on jätkuvalt idapiir välja ehitamata. Kaitsetööstuse rajamisel on Eestis olnud pigem pikka aega sabassörkija ja nii edasi, kõik need nii-öelda pinged kaitseväe juhtimisel, et need on ka Hanno Pevkuri autoriteedi kahandanud. Vaatame siis parlamendi poole, selles rollis võiks olla parlamendi spiiker, aga me ilmselt ei pea seda teemat Lauri Hussari nime mainimise järel rohkem kajastama hakkama. Ja siis jäävad meile veel parlamendikomisjonide esimehed Marko Mihkelson ja Kalev Stoicescu, kes on võib-olla rohkem sellistes seletavas ja analüüsivas rollis, et ka nemad ei ole oma erakonnas ei oma sellist sisepoliitilist kaalu, et teatava sellise nii-öelda suunanäitaja ja koordinaatori rolli kanda. Et ma arvan, et kõige rohkem on võib-olla selles välispoliitilises autoriteedi rollis olnud Eesti avalikkuse jaoks Välisministeeriumi kantsler Jonatan Vseviov. Tema häda on selles, et ta on ametnik. Ta on kantsler, tal puudub poliitiline mandaat ja see piirab kindlasti tema võimalusi. Nii et välispoliitika juhtimine Eestis mõnes mõttes ongi üsna täbaras olukorras. Ja nüüd teine asi, kui ma vaatan Alar Karise väljaütlemisi ja võib-olla pikema aja jooksul tema avaldusi mitte ainult välispoliitikas, vaid ka nagu laiemalt, siis seda pinget tema ja valitsuse juhterakonna vahel
on olnud ja ma natuke liigitaks selle välispoliitilise fopaa sellesse samasse telge, et seal puudub nagu usalduslik dialoog, usalduslik suhe minu meelest täna valitsuse ja presidendi kantselei vahel ja selles osas ei ole president kindlasti nagu üksi, et ma arvan, et me olemegi Eesti riigis täna nagu paraku olukorras, kus vaata sa, mis valdkonda sa vaatad, energeetika, majandus, rahandus, haridus, see nimekiri on väga pikk. Tänasel valitsusel puudub mis iganes autoriteet põhjalike otsuste ja ka ühiskonna suuna kätte näitamiseks. Ehk pigem, kui kui valitsuse tasandilt mingisugune õpetussõna tuleb, siis see pigem mõjub punase rätikuna. Ja ma arvan, et mõnes mõttes mentaalselt mulle tundub, et president on astunud sellesse samasse rivisse, et seal on laiem usalduskriis kui ainult nagu välispoliitilised teemad. Tahab äkki näidata selle kõigega, et tõepoolest sõbrad, et olukord on täpselt nii, nagu Tõnis praegu siin kirjeldab, et teil ei ole eestvedajat ja ma pean ise nagu lihtsalt neid samme astuma selleks, et me oleks maailmas kuuldavad. Muidugi siin koha peal kindlasti, kui tänavalt küsida, ma lihtsalt remargina siia sinu jutule vahele selle, kui tänavalt küsida, et kes võiks nagu Eesti välispoliitika kujundaja olla, siis ma arvan, et väga palju saaksime vastuseks Kaja Kallas. Me unustame ära tegelikult, tema räägib ikkagi rohkem juba Euroopa eest, aga samas ta kindlasti on eestlaste silmis ka ikkagi üks väga oluline poliitikasuuna kujundaja. Aga jah, me räägime ikkagi siin, ütleme, siseriiklikult valitsuse tasandilt ja nendest inimestest, kes meid siin igapäevaselt ju juhivad. Aga ikkagi, kas see on selline võib-olla just valus appikarje, et mõelge selle peale natuke? No kui see oli appikarje, siis see oli väga vales kohas appikarje minna rahvusvahelisse meediasse vastanduma mingis mõttes Eesti senistele positsioonidele, et me oleme siis varem ka rääkinud, me oleme väike riik, me oleme nii väike riik, me peame, kui me üldse saame rahvusvahelisse pilti, siis me peame olema seal ühe väga ühtse sõnumiga, ma olen isegi valmis, see on see koht, kus teha kompromisse isegi oma vahel, aga peaasi, et räägime ühte juttu, et see ei ole see, et igaüks paneb oma veendumusest, et mulle tundub, et nii on õige, teine arvab, et naa on õige ja ma ei tea, kas äkki presidendil on nii hinge läinud, et kui viimasel ajal on arutatud, kes võiks olla järgmine president, et siis räägitakse nii palju, et tal peaks olema rohkem välispoliitilist aktiivsust, kui on praegusel presidendil. Mulle tundub, et see on nagu karist vaevama hakanud see probleem, et ta nüüd tahab näidata, et ta on ka, aga täiesti nagu valel ajal hakkas hüppama, et eelmises saates ka ma tõin esile seda Margus Tsahkna väljendit, et lolli juttu ei tahaks ajada ja midagi tarka pole ka öelda, et ma arvan, et see oleks hea juhtnöör vahepeal Karisele ka, et mulle see väga meeldis, selline lähenemine. Me ei pea alati igases sõna võtma, me peame võtma õiges kohas täpselt ja siis väga kindlalt ja väga selgelt, mitte nii, et president räägib ühte juttu ja välisminister teist, siin ma olen ju, Tõnis kirjeldas selle pildi ilusasti ära, ma tahaks ka tegelikult selles mõttes Tsahknat kiita, et kui peaminister meil ei ole välispoliitiliselt nii aktiivne, nagu eelmine peaminister Kallas oli, selge, see oli Tsahkna selge hetk tõusta pilti, eks ole, kui enne oli seal Kallas sees ja nagu varjas selle Tsahkna tegevuse ära, siis nüüd on see Tsahkna peab olema see esinumber. Mingid tema otsused on nagu ikka, jah, ma olen nõus rabedad, et vaadake, kuidas ta avab kuskil mingid saatkondi ja siis mõne aja pärast paneks seal kinni saatkonnad ja siis nüüd jälle avab saatkondi, et nüüd kuna lihtsalt Eesti 200 õnnestus raha eelarvest juurde pressida, siis otsustati jälle mingid saatkondi avada, kuigi jäsja pandi saatkondi kinni. Selline tõmblemine ei jäta head muljet, aga see tema sõnumidoosid, mis tulevad nagu välispoliitiliselt, ta on seal stabiilne, räägib õiget juttu, on ju, raske hinnata, kas oleks saanud kuidagi paremini kuhugi rahvusvahelisse meediasse sellega, aga ta on vähemalt stabiilne, mul ei ole nagu muret, et mida ta järgmisena ütleb. Ma tunnistan ausalt, mul hakkab meie president Karis pärast natuke mure tekkima, et mida ta järgmises saates ütleb, mida ta homme, nüüd hakkavad talle need igasugused erinevad kanalid rohkem peale lendama. Jah, et vaata, sa eristusid kuidagi. Ja mis juttu sealt siis tulema hakkab, et kui see hakkab nagu täiesti Eesti sellisest välispoliitilise nagu üldisest liinist väga erinema,
No ma arvan, võime väga lollidesse olukordadesse sattuda, et ma olen väga mures tegelikult. Mul praegu just assotsieerus ajalus selline asi näiteks president Toomas Hendrik Ilvesega, kes ka teinekord aeg-ajalt öistelt tundidel pani välja säutsuse Twitterites ja igal pool selliseid erinevaid selliseid säutse või seisukohti, mis päris tol hetkel ju nii-öelda riigipoliitika alused ei olnud. Aga Ilves endise välisministrina ja Eesti välispoliitikas tolleaegse siukse eliidi selge liidrina, sai seda endal lubada, seda teadis, et et kui tema midagi seal säutsatab, siis talle tuleb see ülejäänud seltskond taha, või ilmselt oli tal ka veenmisvõime neid ära rääkida oma seisukoha poole, kui sul seda võimet ei ole, siis sa ei saa minna sinna üksi nagu avameelitsema sinna kuhugi. Ärme hakka süvenema, kas mingid seisukohad on õigemad või vähem õigemad, aga ma arvan, taktikaliselt ei tohi seda nii mängida, nagu Karis seda praegu teeb. See vahepõikena taas ikkagi need sündmused, mis tegelikult siin nüüd nendel päevadel, kui me siin seda podcasti salvestame, on aset leidnud selle Ecuadori laevaga. Kangesti tunduvad mulle ka juba selliselt nagu nii-öelda poliitilisse pilti pürgimise soovid. Sellel hetkel, kui me neljapäeva hommikul seda saadet siin salvestame, on laev teel juba Venemaa poole ja pole mingit kindlustki, et selle laeval üldse midagi sellist ebaseaduslikku peal oli. Tõsi, eks need sündmused ja täpsemad uurimine võib-olla alles käib, aga laev juba on lahkunud Eesti territoriaalvetest. Et oli võib-olla lihtsalt vaja näidata seda, et me oleme ka ikka maailmas tegijad ja natukene juba hakata sellel taustal ka selgitama, et meie võimekus on kehva ja meil on helikopterid juurde vaja ja seda ja teist ja kolmandat ja neljandat asja. Ega võib-olla see ei olegi paha ja ma arvan, et suures pildis küsides, et mida neil laevadel üldse sinna Venemaal asja on. Et seda küsimust peaks ka küsima ja ma arvan, et mul pigem on nagu selle koha pealt on hea meel, et jälle nagu viivitusega, aga näha on, et ka mitmed riigid Euroopas on need Venemaale liikuvad laevad tõsisemalt nagu ette võtnud ja kindlasti Venemaal märgatakse seda, et me ei saa, me kõik elame ju ühises ka inforuumis, ei saa lõputult tolereerida sellist olukorda, et kuskil lendavad mingid droonid, mis segavad lennuliiklust, hoiavad lennujaamu kinni, lõhuvad nagu kaableid ja Venemaaga toimuv siis nii-öelda kaubavahetus ja kõik muu kulgeb rahulikult nagu edasi. Et jah, tulebki näidata jõudu ja tulebki näidata autoriteeti, see on keel, millest Venemaa tegelikult aru saab, ainus keel, millest Venemaa aru saab. Ei, kõik õige, aga põrgaks natukene ajaloost tagasi ja tooks lauale teise presidendikaardi ehk Kersti Kaljulaidi ja tegelikult siin jaanuarikuu lõpus, nii harva, kui ta praegusel ajal välispoliitika üldse poliitilise olukorraga koha pealt sõna võtab, siis tema selline sõnavõtt oligi just sellest, aga kusjuures muuseas, enne kui ma sinna jõuan, on ju teda väga palju aktsepteeritud just välispoliitika asjatundjana, siis kui ta veel president oli, et võib-olla just siseriiklikult oli ta natukene kellegile tüliks ja paljudele poliitilistele erakondadele tema selline väljaütlemiste stiil ei meeldinud, aga nüüd ta on tulnud välja sellise nii-öelda ühena sellise mõttega, et kuidas võiks ikkagi Euroopat reformida ja kindlasti see reform on Euroopas nagu väga oluline ja et me peame ikkagi sellest aru saama, et me ei ela ikkagi selles ajas, kui kunagi Euroopa Liit loodi, aga mis võib-olla natukene võib-olla selline kummastav, et peaks ikkagi jääma sotsiaalse turumajanduse printsiipide juurde, mis võib-olla ei ole ikkagi see, mis võiks olla nagu tulevik. Sa, Tõnis, töötasid selle põhjalikumalt läbi, kuidas sulle see kõik tundub? Jah, kes meie kuulajatest ei ole Kersti Kaljulaidi intervjuud lugenud, siis soovitan vaadata ERR-i portaalist 27. jaanuaril see seal ilmus. Ekspresident Kaljulaid on olnud kindlasti polariseeriv inimene, aga kui lugeda nüüd viimase aja käsitlusi Eestis sellisele globaalpoliitikale, Euroopa
ja Ameerika Ühendriikide muutuvatele suhetele ja kuidas see meid mõjutab, siis ma julgeks öelda, et üks kõige asjalikumaid käsitlusi, et väga paljudes küsimustes olen Kersti Kaljulaidiga nõus, ta ütleb oma intervjuus mitut asja, 2 asjaga olen nagu väga nõus, esiteks sellega, et meil ei ole vaja liiga palju ahetada ja ohetada selle üle, milline on Ameerika stiil, selge on see, et Ameerika presidendi poolt valitud käitumismuster kahandab Ameerika enda autoriteeti, aga eurooplastena me peaksime tegelema Euroopa enda küsimustega ja need signaalid, mida ka Ameerika Ühendriikide poolt juba enne Donald Trumpi on Euroopa Liidu suunas antud, et tegelege oma kaitsega, tegelege enda tugevdamisega, et viisakas vormis öelduna need sõnumid ei jõudnud Euroopale kohale, et nüüd nad tulevad siis robustses ja rapsivas keelekasutuses, aga nüüd on lõpuks vist nagu hakatud aru saama, et jah, tuleb sellega hakata tegelema ja asjad vähemasti on hakanud mingil moel liikuma, ilmselt liiga aeglaselt jätkuvalt, aga siiski õiges suunas. Teine teema, mida Kersti Kaljulaid esile toob ja milles olen temaga nagu nõus, on see, et Euroopa põhiline probleem on ühisturu puudumine, et Euroopa Liitu loodigi ühisturuna, aga see ühisturg ka kapitaliturgude mõistes, millest tema räägib lähemalt, ei ole reaalselt toimima hakanud. Euroopa on jätkuvalt vägagi protektsionistlik, fragmenteerunud ja see on Euroopa konkurentsivõime puudulikkuse üks peamiseid põhjuseid, miks Euroopa jääb konkurentsis Põhja-Ameerikale ja ka Hiinale alla. Kolmas teema, mida Kersti Kaljulaid ütleb, et selle kõige juures peaks Euroopa säilitama sotsiaalse turumajanduse mudeli ja selle, et näiteks tervishoiu ja hariduse eest vastutab riik, et siin ma julgeksin oponeerida Kersti Kaljulaidiga, et ma arvan, et see nii-öelda sotsiaalriigi mudel on teine juurpõhjus, mis täna Euroopa mahajäämust põhjustab. Sotsiaalse turumajanduse vaade põhineb ideel, et me vabastame inimesed teatud küsimustes isiklikust vastutusest. Selle vastutuse võtab inimestelt üle riik, kes siis heaolu ja hüvesid ümber jagades tagab kõikidele väga hea äraelamise. Et see on selline müüt, mille peal Euroopa riigid on väga pikka aega sõitnud, teatud perioodi see mudel näis justkui toimivat, aga täna on trendid, sellised nii-öelda megatrendid pöördunud üsna nagu jäädavalt selle vastu, mis minu arvates sunnivad meid ka seda nii-öelda sotsiaalse turumajanduse ideed ümber hindama. Rahvastiku trendidest on palju räägitud, rahvastiku vananemine, madal sündivus ja sellest tulenevad muutused, samuti ikkagi väga palju kõikvõimalikest bürokraatlikest ja regulatiivsetest piirangutest tulenevad pidurid, mis Euroopas majanduse kasvul ees on. Et kui ma julgen nagu öelda seda, et kui me ei julge sotsiaalse turumajanduse mudelist loobuda ja minna tagasi, ja me ei pea minema tagasi nii-öelda 19. sajandi lõpumudelite juurde, aga sellise nii-öelda tuleb tagasi minna perioodi, kus eeskätt iga inimene peab tajuma, et tema enda heaolu, tema enda võimalused sõltuvad sellest, kui palju ta ise panustab, kui palju ta ise vastutust võtab, et me anname talle vabaduse, aga anname sellega seoses ka nagu vastutuse. Et loomulikult on igas ühiskonnas alati neid, kes tervislikel või muudel põhjustel ei saa. Nende inimeste aitamisega saame tegeleda. Aga see sotsiaalriigi mudel, et me loome kõikidele ühtlaselt kõrge hüvede taseme, see on utoopia, millest on vajalik nagu välja tagurdada, sest see pidurdab kasvu. Ja kasv ei ole mingi müütiline asi Exceli tabelis, et
et meil muudkui GDP kasvab, kasv on arengu eeldus ja arengu käivitajad. Noh, mõtleme nagu lihtsalt selle peale, et kas kui sa oled talent ja tahad midagi nagu luua, on see uus ettevõte või mingi teadusarend, kas sa lähed sinna piirkonda või sellesse keskkonda, kus sul on kasv või sinna, kus see asi kidub. Et kasvav riik, kasvav majandus tõmbab enda juurde talente, ta tõmbab enda juurde kapitali, ta tõmbab elu käima. Ja seda on vaja Eestil, seda on vaja ka Euroopal rahvusvahelises konkurentsis. No presidendi kaart kindlasti on ju Eesti poliitilisel laual aastal 2026 väga kõvasti laual, ehk siis seda jälgitakse. No kui rääkida nendest presidentidest siin nii Alar Karisest kui ka Kersti Kaljulaiust, siis tegelikult ju on nii olnud, et on Alar Karis väitnud, et ta ei taha uuesti kandideerida. Kersti Kaljulaid ütleb selle peale, et ta ei ole selle peale mõelnud. Kas see võib olla ka mingisugune selline kuidagi mingi valimisvõitluse algus või kuigi nad pole nagu kinnitanud sellist huvi, aga mine sa tea, huvi võib mingi hetke pärast tekkida. Ja need on ju sellised nii ebamäärased vastused, et nendega polegi midagi peale hakata, et kui inimene ei taha lõpuni midagi välistada, eks ta siis räägibki sellist ümarat juttu, et aga ma arvan, et nii Alar Karis kui Kersti Kaljulaid suudavad näha oma tulevikku ka ilma uue presidendi ametiperioodita. Nad selles mõttes, ma arvan, nad võtavad seda nagu selles mõttes nagu rahulikult. Aga mis on meie kui jällegi väikese ühiskonna jaoks üks lahendamata probleem, et mida selliste inimestega peale hakata, kes on olnud väga mõjukatel kohtadel ja paratamatult sellistel mõjukatel kohtadel, kus oled ise, kindlasti need on väga arenemisvõimelised, väga targad, kõrge intellektuaalse tasemega inimesed, et neil on selline ligipääs nagu meeletult sellisele infole, siseinfole, nende silmaring muutub väga laiaks, nad saavad aru paremini, mis protsessid maailmas toimuvad. Ja meie ühiskond ei oska nagu seda rakendada, et ei oska me Toomas Hendrik Ilvest õieti väärtustada siin Eesti ühiskond. Mitte, ma ei taha selle keele öelda, et mu seisukohad paljust temaga kokku langeksid, paljust asjades ma olen väga nagu kriitiline, aga selgelt tal on seda teadmist ja mingit autoriteeti ja mingit juurdepääsu rahvusvahelisele meediale endiselt, kusjuures, et sama Kersti Kaljulaid, mul on hea meel, et ta väärikal olümpiakomitee presidendi kohal, aga me ei kasuta ära seda tema teadmist näiteks sellest Euroopa Liidust, kus tal on väga hea arusaam Euroopa Liidu toimimisest, kuidas need poliitikud seal mõtlevad, eks ole. Me ei oska nagu ühiskonnana neid inimesi paigutada edaspidi või avada neile mingeid uusi sellise karjääri jätkuvõimalusi, kus Eesti ühiskond, ma ei ütle, et peaks mure olema nende inimeste, küll nad rahulikult vanaduspõlveni ära elavad, et neil ei ole selles mõttes sissetuleku probleemi. Meie ei oska neid inimesi, nende teadmist, nende kogemust enam oma ühiskonnas nagu ära kasutada, nagu ühiskonna kasuks nagu tööle panna ja siis nad ongi niimoodi kuidagi maa ja taeva vahel sattud. Aga see ei ole ainult presidentide teema. Endised kaitsepolitsei peadirektorid, me ei oska neid kuidagi edasi rakendada, nii edasi. Endine peaminister Juhan Parts, kes välispoliitikat päris hästi jagab minu arust, töötab Tallinna linnapea nõunikuna. Tal on seal kindlasti tore tööl käia, jalga üle põlve visata ja nalja visata, aga see ei ole, ütleme, et ühiskond ei rakenda teda tegelikult. Tema puhul ju kukkumine oli suur, ta oli ju Euroopa väga kõrge ametnik ja nüüd siis... Tal on väga head teadmised, väga hea arusaam, väga hea silmaring Eesti avalikkussektorist, rahvusvahelisest Euroopa Liidust, kus ta töötas. Kõik see on olemas, aga me ei oska nagu ühiskonnana, me ei ole nagu seda mehhanismi läbi mõelnud, kuidas neid inimesi rakendada ja siis võib-olla sellest tuleb ka mõningad veidrad väljaütlemised, veidrad käigud. Ja kas see näiteks Gunnar Ololeid võiks äkki proovida nüüd, kui ta Euroopa Liidus on ikkagi... Kindlasti on... Proovida tema potentsiaali kuidagi ära kasutada, ja küll selline seis tal seal oli ja sellepärast ta pidi sellest kohast loobuma, aga teadmised kindlasti üldises kontekstis on ju tal väga teist sellist Eesti kodaniku hulgas ei ole, kes oleks ennast niimoodi üles ehitanud ja nii tugevalt seal Euroopa Liidu selles masinavärgis sees on nii mõjukas inimene, kedagi teist meil ei ole. Kahju, et nüüd on läinud nii, nagu ta on läinud, et on sellised
taunitavad käitumised olnud, aga noh, kindlasti peaks rakendama kuskil seda, mis tema peas on. Kuidas, ega mul ei ole ka siin head lahendust pakkuda, aga ma ütlen, et noh, ühiskonnale me peaksime nagu selles suunas mõtlema. Need potentsiaali ära ikkagi kasutama rohkem nende inimeste. Muidugi tal on ju meeletud teadmised, kuidas see asi toimib. Palju paremad kui Kaja Kallasel. No näiteks kindlasti, jah. Just selleks, et Eestit rahvusvaheliselt suuremaks teha, et väike riigina me võrdleme ennast näiteks Soomega või noh, paljudele see riik ilmselt ei meeldi, aga näiteks ka Iisraeliga, siis noh, need on nagu näited riikidest, kes on väga hästi suutnud ehitada rahvusvahelisi suhtevõrgustikke. Ja just pahatihti läbi selliste inimeste, kes on mõnelt kõrgemalt ka siseriiklikult ametikohalt liikunud siis edasi rahvusvahelistele positsioonidele. Et ega välispoliitika, rahvusvahelised suhted, selline nii-öelda Eesti sõnumite heas mõttes müük ei toimu ainult ministrite kokkusaamistel. Maailmas on tuhandeid, kümneid tuhandeid nii avaliku sektori kui erasektori organisatsioone, kus samasugused erinevates ühiskondades võtmepositsioonidel inimesed käivad pidevalt koos ja suhtlevad omavahel. Et ma arvan, et üks lahendus on koordineeritud tegevus selle nimel, et piltlikult öeldes iga mõjuka rahvusvahelise organisatsiooni, olgu ta avaliku sektori või erasektori organisatsioon, juhtkonnas või tegevbüroos oleks ametis keegi eestlane. Et neid ameteid ja rolle on maailmas väga-väga palju, kuhu eestlased võiksid maanduda ja iga eestlane on see sama Kersti Kaljulaid, Juhan Parts või kes iganes, kes oleks mõnel rahvusvahelise organisatsiooni mõjukal positsioonil, me saame olla kindlad, et nad viivad seal meie sõnumit nagu edasi, et meie hääl on laua taga nagu olemas, meid teatakse, neile osatakse sellisel juhul nagu helistada, et see on tegelikult see suhtejõud, mis on võimalik tööle panna ja minu meelest see vajab riiklikul tasandil koordineerimist, ma ei väida, et sellega üldse ei tegeleta. Eesti on ju püüdnud erinevatesse ametitesse oma esindajaid saada, aga ma julgustaks siin mitu korda tugevamat käiku sisse panema. No, jah. Mul oli oma töös vahepeal selline periood, et ma olin ÜRO Keskkonnaassamblee president ja siis ma suhtlesin nende erinevate ÜRO struktuuridega seal väga tihedalt ja nägin ja no ega eestlast seal ei näinud. Aga samas oli väga palju tšehhe, poolakaid, rumeenlasi ja edasi. No, eks see ajalugu on see, et nemad olid ka sotsialismi leeris asudes, olid neil ikkagi mingid formaalsed positsioonid rahvusvahelistes organisatsioonides, et meie ei olnud nagu mitte keegi, nad olid, et neil on aega olnud seda oma diplomaatia võrgustikuga ehitada, eks ole, ka siis, kui meil üldse riiki olemas ei olnud. Aga ikkagi me peaks väga pingutama, et seda mahajäämist tasa teha ja et meile inimestel, et igal pool oleksid meie inimesed ka sees, siis kõlab meie sõna seal nende laudade taga. No ühe olulise klotsi meie peaminister pani uute vundamenti küll praegu paika ja see on Eesti AI töötuba ehk siis eesti.ai ehk peaksime rohkem kaasama ja mõtlema sellele, kuidas hakata ikkagi tehisintelligentsi, kui ma videks, ma ütlesin ilusa sõna, paremini ära kasutama. Ehk see tegelikult on muutunud meie ühiskonnas juba vaata, et igapäevaseks osaks absoluutselt haridussüsteemis, ka erinevatel muudel positsioonidel. Nii et väga muljetavaldav seltskond sai kokku erinevatest spetsialistidest ja väga tunnustatud spetsialistidest. Kas see on nüüd ikkagi see samm, mida tõesti oli Eestil vaja nüüd ja kohe ja praegu astuda või oleme siin pigem hiljaks jäänud? Mul on selle algatusega seoses kahetised tunded, et tegelikult asustame positiivsest poolest, et väga hea meel, et Eesti tehnoloogiasektori tippettevõtjad on riigile ja valitsusele appi läinud. Näeme seal Markus Villigut, Bolti juhti, Linnar Viiki omaaegse IT-pöörde ühte eestvedajat, Sten Tamkivi ja paljusid teisi. Seltskond on muljetavaldav ja ma saan aru, et saab veel nagu täiendust, et see on nagu hea, et ettevõtjate poolt selline valmisolek on.
et taoline nõustav kogu valitsuse juures on, eks see on ka iseenesest positiivne samm. Ma arvan, et ajastuse mõttes oleme veidi rongist maha jäämas. Mitmed siin riigid on juba aastaid tegelenud mitte ainult nõustajate kogu kokkupanemisega, vaid juba üsna praktiliselt AI võimekuse loomisega nii Euroopas kui loomulikult Ameerika Ühendriigis ja Aasias. Et me oleme sinna rongile pealeminejate seas kahjuks tagarivis, aga nagu öeldakse, parem hilja kui mitte kunagi ja väikese riigina enda kohta otsides selles muutuvas maailmas on kiiresti toimetamise puhul kindlasti võimalik mahajäämust tasa teha, et selles osas nii-öelda jõudu tööle. Nüüd, mis mind veidikene nagu optimismi vähendab, on see, et eelmisel aastal moodustati peaministri juurde siis samasugune ettevõtjate nõukoda eesmärgiga vähendada bürokraatiat. Sealt nõukojast tuli vist sadu ettepanekuid, ettevõtjad samamoodi läksid innustatult appi, kaasati veel laiemalt erinevaid ettevõtjate liite. Tänaseks on see asi kõik kuidagi nagu toppama jäänud, et sadades ettepanekutest on vist paarkümmend lükatud Riigikantselei ja ministeeriumi lõputusse bürokraatiamasinasse, ooterivisse sisse ja näha ei ole, millal nagu bürokraatiamasin laseb bürokraatia vähendamise ettepanekud siis reaalselt teoks teha. Ehk väga vaevaliselt läheb, mis räägib meile ühest. Räägib meile sellest, et tegelikult tahe oli, kui ma räägin nüüd praegu bürokraatia vähendamise rühmast, tahe oli nii-öelda saata avalikkusele PR-sõnum, et me teeme ettevõtjatega koostööd, alustame nagu bürokraatia kahandamist, aga tegelikku poliitilist tahet neid samme läbi suruda tänasel peaministril ja valitsusel ei ole. Teadagi ka miks, et esiteks tähelepanu on mujal, teiseks igasugused reformid, igasugused muutused tekitavad alati nagu vastuseisu ja ma arvan, et Kristen Michal tajub, et Reformierakond neil pole seda kõike täna nagu vaja, et parem on lihtsalt nii-öelda paeti panna ja ametkondliku agenda peal tiksuda kuni järgmiste valimisteni ära, et äkki siis reiting hakkab tõusma. Et kui lähed midagi nii-öelda tegema, siis võib sellest sündida, võib minna hästi, aga suurema tõenäosusega sünnib paksu pahandust ja ei tea, kas me sealt nagu võitjana välja tuleme. Ja mul on nagu väga kuri kahtlus, ma tahan väga, et ma eksiksin, aga mul on väga kuri kahtlus, et sama saatus võib tabada ka antud Eesti AI algatust, seda enam, et bürokraatia ja tehnoloogia areng kindlasti bürokraatia ja tehnoloogia areng kindlasti omavahel nagu kokku ei käi. Et kui me tahame nii-öelda AI arenguga Eestis edasi minna, siis selle sama nii-öelda bürokraatia piiramise ja mahakattimise sellega jõuline edasi minemine, see on üks esimesi eeldusi selleks, et me saaksime üldse nagu tehnoloogiat rakendama hakata, selle kaudu majandust kasvatama hakata. Nii et siin mul on põhjust olla murelik kahjuks. Nad ei ole tegelikult ju välja öelnud ka, mis nende töö ja milline võiks olla ja milles suunas tegema hakkavad. Ilmselt see tööplaan tuleb, aga jah, Siim. Eks et see, tänapäeva eduka poliitiku tunnus on see, et ta peab oskama reklaamida oma tegusid, aga tegelikult oleks hea, kui mingi tegu ka oleks, et mitte ainult reklaam, eks ole, et ja seda tegu praegu ei paista, aga loodame, et hakkab kuskilt paistva. Aga nii-öelda poliitika valdkonna huumori, klassika, härra minister, eks ole, kes seda vaadanud, kõik teavad, et kui sa ei oska midagi teha, siis tee komisjon. Tee komisjon. Las komisjon uurib. Pane inimesed paika. Mis tegime? Me tegime komisjoni. No näed, aga loodame tõepoolest, et see töötuba ikkagi jätkab ja jätkab ikkagi selles suunas, et meil oleks sellest ikkagi kasu. No vähemasti häda tegelikult on selles, et ega tippettevõtjatel on nagunii aega vähe.
ja toimetamist on nagu palju ja kui nad korra võetakse nagu kokku, inimesed lähevad tõesti nii-öelda heast tahtest ja entusiasmiga riigile nagu appi, kulutavad sinna nagu aega ja kui need inimesed siis näevad, et sellest nagu tolku ei ole, siis järgmine kord neid inimesi uuesti laua taha saada on juba oluliselt keerulisem. Et seetõttu tahaks ka väga tegusid näha, et ärge narrige ettevõtjad, tehke päriselt ka midagi ära. Ja seesama see bürokraatia vähenemise komisjon või mida iganes, kuidas teda nagu nii-öelda poliitilises tiitlis ka ei nimetataks, no ta oli aktuaalne siin mingi aeg tagasi, nüüd ei ole sellest enam suurt midagi kuulda. Nad tegid oma ettepanekud, tegid oma tööd ära, et arvestame selliselt ja arvestame nii palju ja mingisugune selline väike rehnut ju tehti nendega, aga siis praegu ei ole enam midagi kuulda. No, see on raske töö, eks ole. Pressiteateid oli lihtne teha ja pressikonverents, eks ole. Nüüd on ees raske töö või käimas raske töö ja tegelikult peaks kogu aeg tulema sealt raportid igakuised. Näete, selle oleme ära muutnud, selle oleme suutnud teha, seda oleme suutnud teha. Aga et neid raporteid ei tule niimoodi, näitab, et asi ei lähe. Nii et järelikult lugupeetud peaminister nägi, et bürokraatiga kaugele ei ratsuta, reitingut väga palju ei tõsta, AI oleks parem. No räägime Reformierakonnast, et tundub, et seal tegelikult see võitlus ju, mida valimised lähemale tulevad, seda tõsisemaks läheb. No see, mis praegu kirge on kütnud, on ütleme tõepoolest nagu seal ka nendes ülevaadetes nimetatakse B-kategooria poliitik Tallinna linnast Doris Raudsepp, kes siin oli mõni aeg tagasi, kui oli linnas teine koalitsioon, oli Pirita linnaosa vanem, 37-aastane, blond naisterahvas, ütleme 2021. aastal liitunud Reformierakonnaga, poliitilist staaži natukene nagu oleks, aga ma usun, et kui temast niimoodi hakata rääkima ja küsida inimestelt, siis absoluutselt keegi ei tea temast mitte midagi ei tea. Ja nüüd ta on suutnud palju pahandust tekitada sellega, et läks Isamaasse. Väidetavalt just seal on tema õige koht ja seal saab ikkagi olla mina ise ja oma poliitilisi veendumusi ja tõekspidamisi välja öelda. On see siis sellise suure lagunemise algus või kuhu me oleme siis jõudnud? Siin poliitsaurused ka Reformierakonnast ise on seda kõike väga palju kritiseerinud, eelkõige Ivi Eenmaa. Ja kas on siis ikkagi soov kindlasti juba tulevastel valimistel mingisugune kindel koht saada, et saaks ikka partei ametiredelis kuskile tööpositsioonile, tasustatud tööpositsioonile, nagu seal väga palju on ka välja toodud. Kas see on mingisuguse sellise suurema reformi algus Reformierakonnas? Valimised on ju lähenemas, kuupäevad tiksuvad ja mida oleme ka siin saates korduvalt rääkinud, et kui me vaatame tänast Reformierakonna nii-öelda eliiti, Riigikogu fraktsioon, ministrid, mõned nõunikud sinna juurde, veel inimesed, kes neil võib-olla olid kohalikes omavalitsustes, linnapea, abilinnapea ametis ja enam ei ole nendes ametites, see inimeste ring on seal 70-80, ja kui nüüd vaadata Reformierakonna tänast toetust, siis eks need kõik inimesed nagu vaatavad täna, et järgmisesse parlamenti on neist asja ilmselt heal juhul igal 4., ütleme, eks ju, võib-olla igal 5. Ja see sunnib inimesi tegema personaalseid valikuid, et kas ma jätkan üldse poliitikas, kas ma teen selle järgmiste valimiste kampaania kaasa selleks, et erakonnale tuge teha, aga teades, et endale tuleb uus töökoht otsida, kas mul on nii tugev positsioon erakonnas, et ma igal juhul saan selle järgmise Riigikogu positsiooni kätte, või ma siis hakkan vaatama ringi teiste erakondade ja muude võimaluste suunas. Et ma arvan, et enamuse Reformierakonna poliitikute peas täna need mõtted keerlevad, sest Reformierakond on ennast läbi aja, nad alustasid kunagi maailmavaatelise erakonnana, aga nad hiljem ehitasid ennast ümber selliseks karjäärierakonnaks. Et Reformierakonnas ei ole väga palju alles neid inimesi, keda köidaks maailmavaade. Et Reformierakonna poliitikute seas annavad tooni inimesed, kes tahavad riigi
sektoris poliitilistel ametikohtadel karjääri teha. Ja seetõttu nagu loomulik, et nendel inimestel sellised mõtted täna peas on ja väga paljud nendest annavad endale aru, et realistidena, et järgmisesse parlamendi koosseisu neil asja ei ole ja seetõttu ma arvan, et jah, nende inimeste ring, kes täna ringi vaatavad, on nagu suur ja lai, iseasi, kui paljudesse kohtadesse neil nüüd nagu täna minna on. Et ma arvan, et Isamaa on siin selles mõttes kindlasti sooduspinnas sellistele Reformierakonna poliitikutele läbirääkimisteks, sest neil on justkui nagu ütleme, et mitte neil, aga ütleme, ma arvan, Urmas Reinsalu tajub väga hästi, et Isamaa juhina on temal täna vastupidine olukord, et tal on nagu reiting, aga vaadates Isamaa nii-öelda nagu personali, siis seal vaatab vastu ikkagi tegelikult sügav kompetentsi puudujääk ja võimete kuristik. Ehk Isamaa täna väga hea meelega tahaks endale uusi inimesi juurde saada, uusi vanu siis ütleme juurde saada, et veidikenegi nagu polsterdada enda sellise valitsemisvõimekuse kuvandit, mida neil täna väga palju veel ei ole, täna on nagu lootus, et paljudel valijatel, et Isamaa võidab valimised ja siis tuleb mingisugune nagu muutus. Ma arvan, et Urmas Reinsalu Isamaa juhina saab aru, et tal ei ole lihtsalt seda kaadrit, kellega isegi mehitada enamuse ministeeriumeid, mida võib-olla Isamaa peaks valimisjärgselt nagu juhtima hakkama. Tegelikult ju siis võtta juurde Eesti 200, millest me oleme ka siin palju rääkinud, siis ongi ikkagi sellisel poliitilisel tööturul läheb ikka väga kõvaks kauplemiseks siin üsna pea. Reformierakond, Eesti 200, et hakkab toimuma ju. No ja selge, et nihelemine käib ja otsitakse kontakte ja eks ka need erakonnad otsivad nende inimestega kontakte, kes on siis potentsiaalsed ja ma saan aru, Doris Raudsepa puhul oli varasem isiklik kontakt Peeter Raudsepaga EAS-i päevilt olemas, et oli ka lihtne inimesele ligineda. Kusjuures ei ole sugulased. Siis ikka mõeldaksegi, siis ikka küsivad niimoodi erakonna sees küsitakse omavahel, kas keegi tunneb seda inimest. Et kas keegi tunneb, siis läheks jooks kohvi, eks see nii käib, saadakse siis vana tuttavaga nagu lihtsam, et kuule, lähme saame korra kokku, räägime juttu, mis on mõtted on, kuidas plaanid on, eks siis nii, tead, äkki olid, et sa oled ju vales kohas, sind ei hinnad. Tavaline jutt on see, et vaata, su erakond ei hinda sind, sa oled nii hea tegija, aga nad ei hinda sind üldse. Aga meie hindaksime sind kõrgelt. See on see lugu, mida räägitakse, ma soovitaksin sellistel Torisel ja teistel sellistel inimestel, kes praegu siin mõtlevad erakonna vahetamise peale, ma soovitaksin nagu väga ettevaatlik olla selles mõttes, et Urmas Reinsalu on väga hea läbirääkija, suurepärane. Ta suudab jätta inimesele nagu mulje, et ta nagu lubab. Aga kui sa pärast järgi mõtled, siis ma soovitan nagu väga järgi mõtled, et mida Urmas Reinsalu täpselt ütles. Kas ta ikka lubas tegelikult? Või ta ütles, et me näeme sind tulevikus sellisel heal kohal. Aga kas ta nüüd lubas? Vaat ei tea. Et katsuge teha konkreetseid diile, et kui te juba olete diilipõhised inimesed, siis ja vaieldamatult, ma arvan, Doris Raudsepp tegi diilipõhist asja, mida täpselt, miks täpselt, ma ei tea. Aga see teade, kus ta Facebookis avaldas, et ta nüüd vahetab erakonda, ma ei uskunud sealt ühtki sõna, et see oli ülimalt süke ebasiiras, nägi see kõik välja. Inimene rääkis, et ta on juba pikka aega kõhelnud ja erakonnast lahku kasvanud ja muutunud ja siis seda räägib inimene, kes juhib erakonna Spirita osakonna tööd, just äsja, eks ole, lasknud ennast valida Reformierakonna linnavolikogu fraktsiooni aseesimeheks Maris Lauri kõrvale. Paremaks käeks. Muide, ta on asendusliikmena linnavolikogus, ta enda häälte tulemus oli suhteliselt nigel, arvestades eriti seda, et oli enne seda töötanud Pirital linnaosa vanemana, ta ei saanud palju hääli, ta ei läinud tegelikult valimistel üldse hästi, eks ole. Et siis ta lasi ennast opositsiooni esindajana valida linnavolikogu rahanduskomisjoni aseesimeheks. Just äsja, viimasel volikogu istungil. Et Reformierakond tegi. Ja siis ta räägib, et ma olen siin juba pikalt lahku kasvanud, et mõtted on siin ikka nii, et ei ole enam see. Absoluutselt, need teod ja see jutt ei lähe absoluutselt kokku. Aga mis diilid seal taga on, aga ma olen veendunud, et seal mingid diilid on. Et varsti kuuleme.
ja varsti kuuleme kuskilt pidi. Nii et head poliitikud, kes te kvalifitseerute B-klassi poliitikuteks, andke andeks, mina ka kusjuures, siis kui ikkagi tulevad juba kuskilt sellistest poliitilistest ühendustest tähtsamad tegelased hakkavad juba kutsuma kohvikusse, et lähme joome tassi kohvi ja hakkavad rääkima sellest, et kas ikka oled õige koha peal, siis on selge, et värbamiskampaania on käsil. Aga läheme Tallinna teemadega edasi, sest et tegelikult mida see siis iseenesest tähendab, et sina kui volikogu liige Tallinnas, et sealt nüüd Reformierakonnast üks inimene jääb vähemaks, et see tegelikult ju poliitilises kontekstis midagi suurt eriti ei muuda. Ei, praegu ei muuda küll selles mõttes, et jah, Keskerakond sai nii palju hääl ikkagi Tallinna linnavolikogus, nad jätkuvalt saavad teha koalitsiooni ükskõik millise ülejäänud erakonnaga. Isamaa on see, kes siis tahtis kõige rohkem seal Keskerakonnaga koos olla. Et kui Isamaa rääkid kogu aeg seda juttu, et nemad olid kaalukeeled, siis selles mõttes kõik olid kaalukeeled. Et igaüks oleks võinud teha Keskerakonnaga. Võib-olla sotsidega Keskerakond ise ei tahtnud teha, aga teised kõik saaksid teha, lihtsalt Isamaa on selles mõttes kõige rohkem valmis järgi andma. Et selles mõttes jah, et kas Reformierakonnal on nüüd seal, enne oli siis 8 kohta, nüüd on 7 kohta, ega see selles suures pildis midagi muuda muidugi. Ja millal me hakkame, Tõnis, nägema juba selliseid samme siis Riigikogu tasandil, seal kus on A-kategooria poliitikud? Kas see on ka lähiaja küsimus? Eks või ta ikka jääb pigem sinna aasta lõppu? Väga lõppu ei saa jääda. Eks karjääri teadlikud poliitikud teavad, et koht tuleb ära kindlustada võimalikult varakult, sellest aasta lõpus võib olla juba nimekiri täis. Täpselt. Aga ikka ma arvan küll, eks ole, et enne suvepuhkusi peaks mingid esimese läbirääkimise ringi ära tegema, et sügisel juba seal nimekirjad hakkavad juba kohad nagu paika loksuma. Eks ju kõikidel erakondadel on nimekirjade maatriks täna juba ees, vaadatakse ringkondade lõikes, et sul on üks asi on sul üleriiklik nimekiri, aga sul on vaja valimisringkondade lõikes ju kandidaatide meeskonnad kokku panna ja vaadata, et sa oleksid igas ringkonnas võimalikult tugev. Et see nii-öelda seab teatud piirid ette, et need kokkulepped ja plaanid tehakse ikkagi võimalikult varakult ära, et inimesed saaksid ka nii-öelda kampaaniat tegema hakata ja ennast enda nagu tööplaani valimisringkonnas kokku seadma. Nii et seltsimehed ülejooksikud, kiirustage, tuleb meil öelda. Jah, ülejooksmisel tuleb vaata selles mõttes ka ajastust, et kui sa väga viimasel hetkel hüppad paati, et siis inimesed veel mäletavad, et sa ju olid seal teises erakonnas ja kus sa nüüd siin oled? Aga kui sa selle ikkagi juba varem ära teed, siin uued ülejooksikud tulevad peale ja ega varsti keegi enam ei mäletagi, et Jüri Ratas oli Keskerakonna esimees. Nii-öelda näide siin teise Suurbritannia poliitikast, et seal Nigel Farage, siis nii-öelda praegu kõige populaarsema reformipartei juht andis Briti konservatiivides parlamendi liikmetele lausa avalikult meedia kaudu tähtaja, et kui te olete üle tulemas, et siis see on kuupäev, milleks te peate oma avaldused ära esitama, et pärast seda ma enam neid vastu ei võta. Mõistlik. 5. kuupäeval, 5. veebruaril kell 16.00 läheb Tallinna linnavolikogus teisele lugemisele Tallinna linna eelarve. Opositsioon tegi sinna kuskil 70 parandusettepanekut. 71, 0 reaktsiooni. Me ei tea, mille peale te lootsite, et võetakse mõni arvesse. aga mis seisus siis praegu ollakse, kui nüüd värskemaid uudiseid Tallinna linnavolikogust hakkab seile Siim vahendama? Ja, et täna ongi see 5. veebruar ja täna ma õhtupoole lähengi sinna neid linnavolikokku neid hääletama, sellepärast ma ei oska neid lõplikke tulemusi ette öelda, aga olin esmaspäeval rahanduskomisjoni liikmena seal istungil. Hääletasime kõik need 71 ettepanekut läbi ükshaaval ja tõepoolest valitsusliit ei toetanud neist mitte ühtegi. Seal ei olnud ka mitte ainult otseselt opositsiooni ettepanekud, aga näiteks ka linnaosakogud, et kui nüüd on antud ka võimalus linnaosakogudele esitada, see on
need on siis pigem üleerakonnalised ettepanekud, ka neid mitte ühtegi ei toetanud. Nii et kui te nüüd peaksite kuulma, et kuskil jälle Keskerakond ja Isamaa hakkavad rääkima, et kuskil tehakse teerulli ja ei võeta opositsiooni arvesse niimoodi sellist kurba juttu, kuidas seal Reformierakond on teile teerulli kuskil teid, siis võite lihtsalt muiata selle peale, et nad ise teevad täpselt samasugust teerulli. Ja see on poliitikas üsna tavaline, ma siin isegi ei imesta mitte millegi üle. Mis mind tegelikult paneb imestama nüüd selle ikkagi, nüüd on need eelarve neid arutelusid päris palju olnud mitmes kohas ja ikkagi see muutus, mis on nagu toimunud, et see nii suur, et kuidas eriti just siis võimuliidus oleva Isamaa poolt, kuidas seisukohad on muutunud, et ega ta põhimõtteliselt teeb sama asja, mida ta tegi varem. Ma ei saagi neile, ma ei saa öelda, et nad oleksid väga mingit suunda muutnud. Võib-olla nad ei tööta nii palju vastu eestikeelsele haridusele üleminekule kui varem. Ma ei ole veendunud, et see nüüd päris kadunud on, aga see vähemalt kindlasti mitte osade nende poliitikute poolt, aga ütleme, sellist aktiivset tööd on vähem. Aga Isamaa, omal ajal Keskerakond tõi siis selle pensionäride toetamise. Isamaa oli selle väga vastu, väga võitles selle vastu. Täna nüüd tegid parempoolsed ettepaneku see ära kaotada, see nii-öelda sünnipäeva toetus, sisuliselt üle välja valijate häälte ostmine. Isamaa hääletab vastu sellele, et ära kaotada see. Siis tasuta ühistransport. Omal ajal Isamaa võitles väga selle vastu, väga oli selle vastu. Kõigile üle välja, et ka iga jõukas inimene saaks bussiga tasuta sõita. Täna parempoolsed tegid ettepaneku see ära kaotada, teha ikkagi see nagu teatud sihtgruppide kaupa vabastus juhul kui Isamaa hääletas vastu. Lausalised toetused, linnavalitsus tõstab igasuguseid ranitsat toetusi, sünnid toetusi, igasuguseid lausalisi toetusi, lihtsalt selleks, et nagu valijate hääli osta Riigikogu valimisteks. Parempoolsed tegid ettepaneku see välja võtta, teha toetused, me ei öelnud, et toetuste raha päris ära kaotada, me ütlesime, et teha toetused vajaduspõhiseks, et anda toetust, mis on kohaliku omavalitsuse töö, kohaliku omavalitsuse ülesanne meie põhiseaduse järgi ei ole maksta mingit pensionilisasid kõigile. Kohaliku omavalitsuse ülesanne ongi oma valla vaeseid aidata, eks ole. Aga selle asemel pannakse rõhk sinna, et me loobime nagu kõigile raha. Lihtsalt riiklikult korjatakse tulumaks kokku, siis nad loobivad raha kõigile laiali. Et jälle Isamaa hääletab vastu. Huvitav punkt oli siis jälle parempoolsete ettepanek ikkagi jätta lasteaia kohatasu kehtima. Siis selles oli meile üks toetaja, oli parempoolsetele üks erakond toetas. Mis sa arvad, kes toetas parempoolsed küsimuses, et lasteaia kohad võiksid ikkagi tasulised olla? Ma ei teagi. Huvitav küsimus, Reformierakond, kes kahel korral järjest suutis eelmisest linnavalitsusest lahkuda, sellepärast, et nad nõudsid tasuta lasteaia kohti, vähemalt komisjonis nad toetasid meid, et võiks ikkagi tasuline olla. Et täiesti nagu hämmastav, et need Reformierakonna hüpped siia ja sinna poole ka täiesti arusaamatu. Aga jälle Isamaa vastu, et see muutus ikka meeletu olnud, et nii-öelda, kui me siin pärast valimisi ütlesime, et kaks sellist tugevalt vasakpoolset erakonda saavutasid väga hea tulemuse Tallinna valimistel, Keskerakond ja sotsid, siis me istusime seal fraktsiooniga seal linnavolikogu istungil ja hakkasime omavahel rääkima, et kuulge, et sotsid räägivad palju parempoolsemat juttu kui Isamaad. Ja oligi nii. Sotsid rääkisid palju vastutustundlikumalt eelarve tasakaalust, investeeringute tegemist ühekordsete kulude asemel, poliitiliste igasuguste töökohtade loomise vastu. Midagi pole öelda, et mõtlesime, et meie põhi nagu poliitiline vaenlane on seal saalis sotsid, aga tuleb välja, et Isamaa on palju vasakpoolsem.
nii et tegelikult igav teile ei hakka, aga siinkohal kindlasti valijatele meeldetuletus, et jälgige neid sõnumeid, mis teie võib-olla lemmikpartei edastab ja ma eeldan, et meil on ka teistest parteidest ikkagi inimesi, kelle poliitika neile korda läheb, et lihtsalt ka kuulatakse meid ja selle eest teile aitäh, aga tahtsin veel ütleme, et kui siin Isamaast juttu oli, siis siin ju viimastel päevadel on jõudnud ka meediasse, et on lisaks Tallinnale tegutseb ju Eestis, seal Haapsalus tegutseb selline nii-öelda elupõline isamaaline mees nagu Jaanus Karilaid. Jaanus on... Kui varasemalt me teame, et siin on Keskerakond ja sotsiaaldemokraadid on seisnud selle eest, et ikkagi riik ja omavalitsused, avalik sektor peaks elamumajandusega tegelema, ehitama nii-öelda munitsipaalelamufondi, osalema kinnisvaraturul, ehitama üürikorterid ja kõike muud. Ja Isamaa on olnud alati sellele ju väga selgelt nii-öelda nagu vastu. Siis nüüd üllatus, Jaanus Karilaid, Isamaa tähtis poliitik, ütleb, et riik peab sellega tegelema hakkama. Tallinnas samamoodi, kui parempoolsed tegid ettepaneku see ära lõpetada, see tuhandete korterite soodustingimustel jagamine, siis jälle Isamaa hääletas vastu. Nii et võib-olla ütleme, et kui siin on arvatud, et kindlasti Isamaas, kui oli see periood, et Keskerakonnast liikusid, nagu Karilaid ja nii edasi, liikusid tuntud inimesed Isamaasse, siis Isamaa ridades oli ju ka arutelusid ja kindlasti seal oli palju inimesi, kes ütlesid, et kasvatame ümber, et küllap neis on ikkagi see tõsine isamaalane nagu peidus olnud, et võtavad omaks siin meie väärtused, aga näete, tänane Isamaa on üha rohkem seda karva, mida oli Savisaare aegne Keskerakond. Kui me vaatame reaalseid... Ja millised vaenlased nad omal ajal olid üksteisel, eks ole, kui järgi mõelda. Nii ta oli, aga ühest asjast veel ja olulisest asjast veel kõigi Eesti inimeste jaoks on meie postiteenus ja alates 1. veebruarist on siis lihtkirja saatmine riikliku postifirma Omniva alluvuses 1,50 euro pealt 1,80 peale tõusnud, teenused on tõusnud seal ka veel, tähtkirja saatmine maksab praegu juba üle 8 euro, mis on veel Omniva selle aasta plaanides on kindlasti see, et selline klassikaline postkastiteenus üldse ära kaotada, viia ka kirjade saatmine postiautomaatidesse, et sa lähed sinna, et need kirja või postkastid pannakse sinna juurde või siis sinna kuskile postipaki automaati, seal sa saad kohe tasuda ja viia need näiteks ütleme ka selliseid posti või kirja saatmise võimalusi kuskile bussipeatustesse, lähemale suurematesse kohtadesse, et vähendada lihtsalt neid halduskulusid. Kas see on siis ka mingisuguse ühe sellise suhtlusvõimaluse tapmine nii-öelda piltlikult või see on lihtsalt ajanõue, et see nii praegu läheb? Sest et tegelikult mahud on nende väitel ikkagi aastalt vähenenud ikkagi seal aastast kuskil 20%, ma räägin lihtkirjade saatmisest. Ja iga inimene võib mõelda, miks tal on vaja saata lihtkirja. Ma rõhutan just, et on vaja. Et see, et on tore kellelegi saata naljaviluks, kas ma ei tea, reisi pealt mingi selline tore postkaart või et teha oma jõulutervitused nagu kirja teel sellises klassikalisel kujul, see ei ole otseselt inimesele vajadus. Vajadus ju tegelikult puudub. Et kui me räägime sellest, et ka selle kõrgema hinnaga jätkub ju peale maksmine, et me maksumaksjatena maksame kõik peale selleks, et kellelgi on selline mõte, et nii lahe, ma saadan postiga kirja. Ma ei saada talle sõnumit, ma ei saada talle SMS-i, ma ei tee talle telefonikõnet, vaid ma saadan talle postiga kirja. Nii vahva. Et kui inimene arvab, et see on vahva, siis ma arvan, et ta võiks maksta sellest täishinda, nii palju kui see teenus maksab. Ja hind kujuneb turul ja tõesti, kui ta on odavam nende nii-öelda pakiautomaatide kaudu, siis ta on sealt kaudu odavam ja ükskõik kuidas, siis pakutakse ka erinevaid lahendusi selleks. Et ma arvan, see aeg on lihtsalt möödas, et rääkida endiselt, kuidas see on mingi väga strateegiliselt oluline ja siia veel valada krokodilli pisaraid, et kuskil asulas ei ole enam postkontorit. Neid postkontorid ei ole seal ühel põhjusel, inimesed ei käi seal.
jah, et alati ka, et olen ka töötanud varem pikalt regionaalvaldkonnas ja ma nägin, et ega tavaliselt ikka ükski selline asutus ei kao ära, mitte sellepärast, et kuskil on kurjad onud ja tädid, kellel on mingi kinnismõte, et paneme mingi hästi hea asja ja inimestele hästi hea vajaliku asutuse kuskil kinni, et ei. Need asutused kaovad kõik sellepärast, et keegi neid enam kasuta. Nii on, ja peab selle nagu julgema sellele otsa vaadata, et vajadust ei ole. Natuke sama asi nagu toetustega, et kindlasti on Eestis erinevates maanurkades neid inimesi, võib-olla ka vanemealisi inimesi, kes mingil põhjusel ei ole suutnud ja võib-olla ei suudagi seda nii-öelda sellist digivõimekust saavutada, et neil telefonikõne ikka oskab vastu võtta. Et aga neid inimesi on vähe ja sama teema, et omavalitsus teab neid inimesi ja omavalitsustel on võimekus nende inimeste mure, et kas ta oma arve siis nagu kätte saab nagu ära lahendada. Aga kui nüüd keegi ütleb, et mul tegelikult on nagu võimekus nagu olemas, aga mul oleks nagu jube ilus, kui mulle tuleb ikkagi nagu see paberarve koju ja siis ma hakkan selle järgi maksma. Vot siis ongi täpselt sama lugu, et siis maksa see teenus kas kinni, kui sa tahad, et seda ukse taha tuleb, või siis mine sinna samasugusesse pakiautomaati, kus sa oma e-kaubamajast ostetud kaupa vastu võtad ja võtta see kiri sealt nagu vastu. Et me ei pea nii-öelda maksuraha kokku koguma ja siis seda mingite süsteemide kaudu jälle laiali laotama, et kellelgi oleks tore mingisugust nostalgilist teenust tarbida. Tõnis, ma täpsustan, et ega need arved, need, kes saadavad palju arved, et ega need ei võtagi sealt Eesti Posti kaudu, need võtavad hoopis teistmoodi seal otse. Et see on ikka see luksteenus, et ma Allan saadan sulle kirja, vaata kui vahva. Aitäh, Siim, et sa mulle kirja plaanid saata ja soovitan seda kõigil teha, sellepärast üsna pea on sõbrapäev ju ees ootamas, nii et ma ootan, Siim, sinult sõbrapäevaks kaarti, et kõigi ülejäänud vaatajate osalusel, sest kõik maksavad sellest osa kinni. Nii et saatke sõbrapäeva tervitusi, saatke ükskõik mis kujul, kas lihtkirja teel, sõnumi teel, Messengeris, kus aga soovite. Ja üks on kindel, me soovime teile juba ette ilusat sõbrapäeva ja olge sõbralikud ja pidage talvele vastu ja me tuleme teie ette taas juba 2 nädala pärast. Kõike head!